Mohon jenazah tangge dan himne Muslimat Nahdlatul Ulama yang akan dilanjutkan oleh tim paduan suara ibu-ibu Muslimat Nahdlatul Ulama Ranting Sanan Wetan. Ibu-ibu dimohon berdiri.
dan Ashrafun. Ya Nabi Dilanjutkan himne dan Maras Muslimat Nahdlatul Ulama. Maras dulu ya, maaf. Dilanjutkan Maras dan duduk dan disilakan hadir. Ibu-ibu diserahkan duduk kembali.
mendengarkan tadi penampilan ibu-ibu